Siya, kumukulo ko. Lalagyan natin tubig. Yun. Tapos sa pampansit natin. Parang nor. Nor natin, nor. Nor. Baka may nor. Yan, papakuluin natin ito. Saan, Nor? Nandyan. Nor cube. Nandyan yun na. Ayun, nandyan yun. Ayun. Yan. Baboy. Baboy ba yan? Oo. Beef. Beef. Oink, oink ba ito? Pork. Pork pala. Pork. Baka naman, nor cube, kahit 1 million lang. Kahit 1 million. Ayun, ayun makita. Blurred na. Yan. Blurred yung, ano natin. Lagyan mo yung nor. Kuha natin, yan. Lagyan natin. Yo, nor cube. Baka naman, blurred na.